Pathian bia in thazaang lak ṭi dingah kaa thimmi Baibal ca hmun hi ah ka rel lai. Salm fung 90 le fung ruknak. Salm fung 90 le fung ruk caang khat caang hnihnak ka rel lai. Bawipa cu hla thar in thangṭhat u. Vawlei mi vialte hna Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu hla in thangṭhat u. A kan khamhnak thawngṭha kha nifate chim u. Efesa dal nga caang 19-nak. Efesa dal nga caang 19-nak. Hla dawh in pakhat le pakhat i chawn u. Bawipa cu hla le aw dawh in nan lung taktak in thangṭhat u. A bia kan relmi Bawipa nih kan zapi ca thlo kan chuahpiak ko. Ah, ni thaizing awdawh zarhpi ah thawngṭha chimnak caan ka hmuh ve caah tampi kaa lawm. Caan a ka thiahtu rianṭuan hawi committee an cungah tampi kaa lawm ti kha hmaisa bik te ah vun langhter ka duhmi si. I a hlan i Music Sunday kan timi kha si Lai holh in kan leh awdawh zarhpi tiah kan leh i tuni hla sami an aw zong aa dawhmi lawng tein si dihlak cungah tampi kan i lawm. Keimah hi zeiruang dah awdawh zarhpi ah caan a kan thiah hnga ti nan khuaruah zong har men lai. Kei cu hlasak thiammi zong ka si lo, sudo zong ka si lo, cun hlaphan thiammi zong ka si lo, ringawn thiam, tum thiammi zong ka si lo natein mi hla an sakmi cun ringawn an tummi a thiammi khi ka theih ngaingai hna. Khuaruahhar ngai ka si ve. Aw ṭha te hna khi ka theih ngai hna, ka uar ngai hna. Cun khi bantuk tum thiammi hna khi ka uar ngai hna. Khi bantuk theihnak lei, ngeihnak lei khin a za ngai ve mi khi ka si ti kha nan hmai in vun chim ta ka duhmi si. Culo cun amah hna nih chim na kan ti sual lai e. Music timi biafang music timi hi kan Lai holh cun awdawh asiloah awzai ti khan an leh. I kan Bible ca chungah hin awdawh timi music timi hi voi zali nak tam hi Bible ah hin a biafang hi hmuh khawh a si. Bible ca chungah music a thawktu hi ringawn lei sak lei tum lei a thawktu hi Jubal a si tiah an ti. Mah cucu Genesis dal li caang 20 le caang khat ah khan hmuh khawh a si. Awdawh lei vialte i a kan hringsortu kan pa a si. Amah hi inventor of music tiah Bible ca chungah hmuh khawhmi kan pa a si. Music hi an ṭhenmi tampi a um. Tahchunhnak ah pop music ti bantuk, rock ti bantuk pawl, blues ti bantuk music ah tampi an ṭhenmi a um, hip hop ti bantuk. Sia Reverend Heman Lian Hrin nih zau in phung rak chim lio ah a chimmi pakhat te ka theihmi a tangmi cu hla pawl phunphun kha bantuk a um ko na tein hlabu kan sakmi him timi hi mah hihi a duai kho lomi a si ee ti. Hi hlabu hi Khrihfami kan nunnak ah a kan sersiamtu ṭha bik a si tiah a chimmi ka theih bal. Baibal nih Bawipa cu hla in thangṭhat ding hi a kan fialmi a si. Hladawh in pakhat le pakhat i chawn u a ti. Baibal ca chungah hin hla a ummi hi ṭahnak hla ti bantuk, Solomon hla ti bantuk um. Hla in aa chawnmi hi Solomon hla chungah kan hmuh khawh. Ka rel hmenh lai. Solomon hla chungah hin Baibal ca chungah hin Solomon hla um i mah chungah hin nungak tlangval an i lehnak hla um. Ngaknu nih tlangval sinah a timi cu sakmi cu zohcim loin naa dawh ka dawt aw nang rei pawng ṭhut awi loin ti. Tlangval nih timi cu Zeitluk dawh in tlingkhan dang cung le kan zaunak hmun hring dildel, sidar thing in remhhlei kha a liang le maw an khar far thing in a ti. Ngaknu nih a timi cu kei cu Sharon bingbir par le maw nelrawn lili pangpar ngai ka si a ti. Tlangval nih a lehmi cu lungthli ka tum a len hawi lakah lili pangpar iang ngai hling lak en a ti. Aa dawh taktakmi an si Solomon hla he nungak tlangval nih lehnak he maw an i dawh ning hi tuchan nungak tlangval cu kan bia kan i leh ning kha dang cang te. Tuni bak cu na kal dan cu kan uar tak na piat ta tak hei ti hrawng khin ca hna kan i kua cang. Na mak tak si hei ti hrawng khin kan ti. Zei kan ti lai kan biafang khi a dang ngai cang kan hmanmi pawl. Zeiti awk dah ṭha ka dawt poi lo cu hei ti bantuk hin kan biafang mi kha aa dang tuk cang. Solomon hla cu Lai holh na ṭha tein a thukmi a thei lomi cun zeidah a ṭial hnga ti awk hin a um. A ṭha taktak, a thlum taktak. Mah ca cun Baibal nih hin Bawipa cu hlan thangṭhat kan fial. Pakhat le pakhat hi hlan i chawnh biak ding hi Baibal nih a kan fial. Salm kan zoh kan rel tikah Salm fung 90 fung hnih, 95, 96, 98 Mah ka hrawng ah khin hla in Pathian thangṭhatnak tampi a chim. Kan Baibal ca chung i ṭahnak hla kan timi khi mah khi khi Jerusalem a rawh lio BC 586 i Jerusalem a rawh lio an ṭahnak hla rak si. Ṭahnak hla a si. Baibal le hin ṭahnak zong a um i teinak hla zong a um i lunglawmhnak thangṭhatnak hla zong a um. Hla tling tein Baibal ah hin a um. Ral an tei tikah teinak hla an sa. Biakam Thar chung zongah Biathlam 14 chung khi teinak hla hmanthlak a si. Jesuh Khrih le a zultu hi hla an sa ve. Baibal ca chung Matthai 26:30 khi va rel hmanh u. Zeitindah um kan ti cun hla an sa i Olive tlang ah khan an kal ti. Jesuh le zultu zong hi hla an sa ve. An sakmi hla belte hi zei bantuk hla si ti ka thei kho ve lo. Hla an sa timi Baibal ca chung um. Cucaah Jesuh Khrih le zultu zong hla an rak sa ve ti hi a fiangmi si. Pathian nih hla in thangṭhat a kan fial maw tiah ti usilaw a kan fial bak. Amah hi hla in thangṭhat ding a kan fial. Pakhatnak ah lawmhnak in hla in thangṭhat u a ti. Lawmhnak in hla in thangṭhat u a ti. Mi tampi cu hla in kan thangṭhat tikah hin lunglawmhnak in thangṭhat u kan ti tikah aa lawm lomi kan lo. Khrihfa labu chung i lawm tuah, Jesuh sinah lawm tuah timi hla kan sak hna khan a ngaihchiami hna kan um cu. A ngaihchia a lungkuaimi hna lomi kan um cu. Tikhin um ding si lo. Lawmhnak hla sak ahcun i lawmh khawh kha a rak biapi tuk. A pahnihnak ah chimmi cu nan lungthin taktak in thangṭhat u tiah a ti. Efesa dal nga cang 19 kan relmi ah. Hla le awdawh in lungthin taktak tein thangṭhat hi Bawipa nih a kan fialmi a si. Jordan sang i Sunday school sia ka rak ṭuan lio ah Sunday school ngakchia ka rak chimh hna i mah lio cun zapi te i fonh i khombai pumh te khi um tawn i thangṭhat caan te khi um i mah ahcun pumhnak kan ngei i kha nihin cu ka nau le zoh lo Bible aa rel zuamnak sal aa zuam khomi lungtho tein zoh lo aa zuam khomi kan ti. Bible cu vukvak an dir i zoh lo an rel an ṭhu. Atu caan cu hla in aa zuam khomi thangṭhatnak hla te solo in aa zuam kho nan cun zuamnak sal lungtho tein ka ti hna i pakhat pa te kha likmalak a dir i everybody sing the song du da du da timi kha mah hla pakhat ṭhuat ko. Are ka ti sa ko seh ka ti. A sak i a dih hmaizarh cu kan phan ṭhan i kha tu cu hla zuamnak si ṭhan lai lungtho tein aa zuam khomi nan um ma ka ti. A dir ṭhan i Myo the la ma po ka yong so mya sa timi hla kha a rak ṭhuat hoi. Ah hi cu si ti lo ṭha ti lai lo ka ti ṭha ti ko i ka chimh i mam tuk phun cu ka nau pumhnak chungah sak phun si lo ee Pathian hla hi sak phun a si tiah ka rak ti. I langhter ka duhmi cu nihin ah hin a phung men in thangṭhatnak hla sami tampi kan um. A phung men in a dihnak in zei hla paohpaoh amah Pathian thangṭhatnak ah tiah kan sak ding kha a si lo. Lungthin tak tein a kan ti. Nihin ah sullam zong a ngei huaha lomi Pathian thangṭhatnak hla te hna chuak cu. A biafang theih huaha khawh lomi Pathian thangṭhatnak hla hna an phuahmi um cu. Mah hna kha zeitindah a biafang zong kan theih lo, a sullam zong theih loin zeitindah kan nunnak taktak in kan va sak khawh hnga mu? Awdawh music thiamnak hna hi hman thiam ahcun hriamnam ṭha taktak a si. Mi molh, mihrut, a hrut cangmi, a molh cangmi tiah ruahmi hna hmanh nih fimnak an hmuh khawh. Music nih hin fimnak a pek khawh hna. Khuachia thur thlarau nih a tlakmi hna zong hi music thawng tein theih cun an fim ṭhan. Saul siangpahrang pa kha thlarau ṭhalo nih a tlak tawn ti si. Thlarau ṭhalo nih a tlak tawn tikah khan hruh le molh le ngat in khan um i cu lio cun David kha an auh i David nih ṭingṭang te tumpiak. A tumpiak tikah khan a ngei tikah khan a chung i a lutmi thur thlarau ṭhalo vialte kha an zaam dih ti si. Cu tikah Saul siangpahrang pa kha aa hrimh ṭhan i damnak a hmuh ṭhan lengmang ee ti si. Nihin ni ah ringawn a tummi zong cah kaan duhmi hna cu nihin kan tummi ringawn tum thiamnak hi Bawipa pekmi a si ti hi kan philh lo ding a biapi taktakmi si. Ringawn tum thiamnak a kan petu hi Pathian a si ti kan philh lo ding biapi ngai. Ringawn kan tum lai ah thla hna kan cam a hau. Thawngṭha chimtu nih thawngṭha kan chim lai ah he thla kan cam timhtuahnak ṭha tein kan ngei. Mah hnu ah thawngṭha kan chim ve. Mah bantukin ringawn tum a thiammi hna nih hin nan tum lai ah thla nan cam ve a hau. Ka ringawn tummi nih hin mi thinlung a lut sehlaw mi nunnak zong thleng seh tiah thla kan cam ve biapi tuk. A caan zat in tum sawsawh kha sullam a ngei lo. Zei ruangah Saul mah tluk thlarau thur thlarau nih a luh hnawh men dakaw ringawn tumnak in dakaw damnak a hmuh cu. Cucaah ringawn a tummi hna nih kan ringawn tummi chungah hin ṭhawnnak a um ti hi hngal hna usih ti hi tuzing ah sawm le cah kan duh hna. Cun hlasami hna nih hla thim thiam a herh tuk hla kan sak tikah tahchunhnak ah kan nih Baptist cu Sunday tam ngai cu zarhpi kan hmanmi Sunday special Sunday tam ngai. Ecology Sunday ni hna kum thar hla sak cah kai ti ve lo cu kum thar kan liam tak hlah lo hei ti bantuk pawl. Mah hna ecology zarhpi ni hna kan sak ahcun a kaih kawh ti lomi a si. Hla kan thim thiam ngai a hau. Hla sullam zong a fiangmi te hlasatu hna nih hin kan thim thiam a hau. Zei hla paohpaoh sak awk em phanmi paohpaoh kan sak a si cun aa dawhcah lomi kha thil tampi a hau. Cu bantuk hla sami hna zong nih hla kan sak lai ah thlacamnak kan ngeih ta lengmang ve ding a biapi ngai. Cun hla phanmi hna nih tulio holh cun hlaphuahtu hna nih Pathian thangṭhatnak hla kan phan tikah Pathian thangṭhatnak a si huha lomi hlaphan kha i ralrin ding kan herh. Mi soinak hla ti bantuk, mi thlaknak hla ti bantuk phan lo ding. Atu Pathian thangṭhatnak hla khin va ngai law evangelist nih pastor te santlaih lonak hla phan hei ti bantuk pawl a tam ngai cu. Santlaih lonak mithlaknak hla kha thangṭhatnak hla kan phan cu. Mirang khi an praise worship hna an hla te khi nan theih cio lai. A tawi tete khi ko simple tein a fiang tein biafiang biafiang tete in khin an phan i an sak i mah cu lungtho tak in le nuam tak le tui tak in an sak ko. A harmi pakhat hmanh khi um lo. Kannih cu kan hla kan phanmi te hna i dakaw ti le tlang kan va khoi ta dih i kan thihter thulh kan nunter ṭhan chorus ah hei ti bantuk a verse ah ṭhu i chorus ah a tli hei ti bantuk khin kan phuah i a phunphun in kan cawh dih. Cucaah hla phantu zong nih hla kan phan tikah thangṭhatnak hla kan phan tikah mi soinak mi thlaknak te hna hi Pathian thangṭhatnak kan phan tikah kan i ralring ding biapi taktak mi si. Pathumnak, Pathian nih zei ruang dah music hi a kan pek hnga? Pathian nih music a kan pekmi hi amah nih a kan umpinak, a ṭhatnak, a dawtnak, nifatin te kan ca ṭhatnak rian a ṭuannak, kan ca khamhnak a kan peknak kong kha amah sin thangṭhat ṭhannak ding caah Pathian nih hin music hi awdawh hi a kan pekmi a si. A biapi taktakmi a si. Palinak cu music hi kan nun hrawktu ah hmang hlah usih ti hi ka duh ngai. Ringawn tum kan thiammi, hlaphan kan thiammi, hlasak kan thiammi hi kan nun hrawktu si loin kan nun sersiamtu ah hman ding hi a biapi taktakmi si. Mi tampi cu ringawn tum kan thiam tikah caan saupi a kan nguh tawn lo. The Beatles timi group pawl kha nan theih tawn lai. Anmah hi 1960 ah anmah band hi Liverpool ah an rak dirhmi si. An min rak thang taktak, an lar tuk. An min thang tuk. Anmah hi English rock band an rak si i an minung aa telmi cu John Lennon hei ti bantuk, Paul McCartney, George Harrison le Ringo Starr, mah pawl aa telmi khan si. Let It Be, Let It Be te pawl i hla a rak paw ngaimi, Facebook hrawnghrang nai hrawng zong an thlah ngaimi kha anmah an si. The Beatles phoih kha an si. Anmah group chung hmanh ah hin biapi bik i minthang cu John Lennon kha a min rak thang taktak, an uar takmi si. I hi pa hi 1966 interview an rak tuahnak ah zei bia dah chim kan ti cun, John Lennon nih a chimmi cu, "We are popular than Jesus." Kanmah The Beatles hi Jesuh Khrih nak kan lar deuh cang ee, kan lar deuh ee ti a rak chim cu. Jesuh nak hmanh kan lar deuh ti cang. An min than tuk, an uar tuk tikah khan Jesuh nak kan lar deuh ee a ti. Kum khat le thla zeimawzat a vun kal bak ah an ben a rawk ko. An ben kui ko, a rawk ko. 1980 a vun phak bak ah American pa nih New York City ah meithal an kah i thi. Cutluk in minthang, Jesuh nak hmanh ka minthang, kan minthang deuh cang tiah aa uar tukmi kha kum sau an nguh lo. Cucaah thiamnak kan ngeihmi, tum thiamnak, hlasak thiamnak, hlaphan thiamnak kan ngeihmi hi kan nun bawmtu sersiamtu Pathian thangṭhatnak kan hman thiam lo cun a rau lai lo. Ni ni ka zawn i a tummi zong he kum khat ma kan i hmuh hna lai, kum hnih a hman kan thiam lo cun an tlau dih te lai. Chikkhat ah tlaunak si. Music hna tum thiam cu khi zei kan ti lai, thinlung te khi a puam ngai cu. Tar tar pawl mithi in an ceih ning in ka chim ve cun, kanmah pawl kan no lio i music kan rak tum khawh pah lio hin ti hrawng ka chim ve ahcun, hla fung khat fung hnih te kan tum kan sak khawh men akin kan i uar taktak. Hla a paw tharmi te a tum ning tein kan ngaih i kan vun cawn, kan vun cawn, kan tum hna cun kan i uar ning le kan i uah ning hi mi hmai hrawng hra kan zoh i min tam deuhnak hrawng khin guitar lak tum na kan hmang. Tum me hakhi te hrawng hrang khin hei tui thulh thar ting de ding ding a tanglei hrawng hrang khin hei tui thulh thar te hna khi kan hmang ngai cu, zoh lo hna i tumtar hei ti phun. Pakhat pa hi guitar zoh lo in tum hna khi aa thiamtar tuk i zoh lo in tum nak khan a hawipa kut rak tum ti si cu. Guitar kha ngan i aa zumh tuk nak a mu. Cucaah kan vun thiam deuh ah khan, kan vun lar deuh tikah khan kan i control thiam kha biapi tuk. Pathian nih a ka pekmi si, aw mi hi Bawipa nih a ka pekmi si. Amah thangṭhatnak a sunparnak ca hman ding a biapi tuk, Khrihfabu ca hman hman ding hi a herh tuk, a biapi tuk ti hi mino hna zong nih kan theih ding si. Khrihfabu kan hlat deuh, kan tum lo deuh, kan tlau deuh ko le, kan thiamnak a tlau ko le. Thiamnak hi ningcang te kan hman lo cu a tlau thluahmah, a zor thluahmah. A hnu cun a dih ko, mang ṭha si ko, an thiamnak a dih ko. Music hi cucaah kan hman thiam ding an biapi taktak. Music a hman a hmang thiammi hna panganak cu music hi hmang thiam hna usih. Music hi kan hman thiam ahcun ṭhawnnak ngei ka chim cang kha. Music hi power timi ṭhawnnak ngei. Research tuahtu pawl nih, dothlat thiamtu pawl nih an dothlat tikah music ngeihnak nih hin kan thinphannak, kan ṭihnak, kan launak a zorter ti si. Reduce anxiety timi. Kan launak, kan ṭihnak, kan thinphannak kha a zorter e ti si. Thitum thikai a ngeimi zong music ṭha te an ngeih ahcun a control khawh ti si. Cun mitkuh zong a thawtter. Ruahnak cinken khawhnak timi kan i cinken khawhnak zong a ṭhatter ti si. Cun thinlung lei cawlcangh ning a ṭhatter. Mental alertness an ti. Thinlung lei cawlcanghnak. Mah vialte zong hi music nih hin alert a tuah khawh. Ṭha tein music nih thazaang an pek i a kan ṭhawnter khawh. Music hi a ngaih le a hmanzia kan thiam cun minung kan nunnak hrimhrim. hrimhrim i bawmtu a si. Kan lilen caan kan umhar caan hna i hla te kan vun ngaih ahcun khi zei kan ti lai kan lung te khi kan hla te a lut dih ko cu. Kan hla te a lut dih. Kan ngaihchiat lio ah khin hnemhnak hla hna kan vun ngaih tik kan vun theih tikah khin thinlung a nuam tuk. Thinlung a nuam tuk. Cucaah music kan timi hla kan timi hna hi minung a kan sersiamtu kan hman thiam ahcun kan damnak a si. Taksa zong kan damnak si, thinlung zong kan damnak si, thlarau lei kan ṭhannak zong a kan bawmtu a si. Music hi hman zia thiam hna usih. Pathian nih zeicahdah music a kan pek? Amah thangṭhatnak caah a kan pekmi a si. Hla le awdawh in thinlung tak tein amah thangṭhat ding kha a kan duhpiak. Kan thinlung taktak te tu in thangṭhat hi a duhmi a si. Kei cu nihin ni ah hlasak ka thiam lo timi nan tampi men lai. Hla ka sa kho lo eh, hla ka sa thiam lo eh. Mi hmai zong hla ka sa kho lo nan ti men lai. Mi hmai i va dir thengtheng i solo hna va sak, hla hna va remh khi a chim duhmi si lo. Nangmah le Pathian lawng i nan um lio nan i pehtlaih lio zong khan Bawipa hlan thangṭhat khawh a si ko. Pathian nih aw chia aw ṭha ti a ngai lo. Nangmah le Pathian nan i pehtlaihnak hlan thangṭhat khawh a si. Atu ah hin hla kan sa bal lo nain pulpit ah kan sa bal lo nain mi hmai kan sa bal lo nain kanmah lawng cu hla kan sa cio ko cu inn ah khin hla kan sa cio ko. Hlabu te zong ma kan sak ko. Hla an sakmi tete gospel hla zong love song zong kan sa cio ko hna cu. Hla sak a thiam lomi nih zeidah kan sak rih? Hu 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 ti bantuk phun maw? Tummi ta ti bantuk hna hla kan sa ko cu a thiam lomi mah zong kha music si dih. Pathian thangṭhat si dih ko. Cucaah ka thiam lo ti si loin Bawipa hi kanmah lawng te kan um lio ah thangṭhat khawh a rak si. Ka aw chia tuk, ka aw a lai tuk ti ding si lo. Pakhat nu hna hi hlasak an aw chia tuk. Hlasak cu chim lo fak deuh a holh hmanh a aw lai ti si. Hi tluk hin aw chiami a um. I aw chiami cu kan si tak cu fak deuh kan holh hmanh kan aw lai cu. Khuate lei i innkhat le innkhat thawng i thanh khi nan theih ko lai thlalang ka aw ni pa tluang pa ti hrawng i au khi aw chia nun cun aw lai cu pa tluang pa hei ti hrawng hrawng khin au. Ai zei zeitin hen ka si malai upa pi ti a fawi te. Kan aw a ṭhat a chiat zongah zei bantuk kan si zong kanmah le Pathian kan i pehtlaihnak ah kan pahnih kan um lio ah Bawipa thangṭhat hi a biapi taktak. Salm caṭialtu nih a chimmi cu kan rak ngai hmanh u. Rili le a chung i ummi vialte hna awn tuah u a ti cu. Salm fung 90 le fung 8 caang sarihnak ah rili le a chung i a ummi vialte hna awn tuah u a ti. Pahnihnak ah caang riatnak ah rilipi hna nan kut beng tuah u ti cu. Rilipi hna nan kut beng tuah u ti. Rili nih cun zei kut dah a ngeih hnga mu? Zeitin a bengh hnga? Cun a tangah chim rih cu maw tlang hna Bawipa hmai ah cun lunglawm in hla sa tuah u ti cu. Tlang hna hla sa u ti, rili hna nan kut beng tuah u ti cu. Rili nih zei kut a ngeih lai, tlang nih zei aw dah a ngeih lai. Asinatein a chim duhmi cu sertu kan Pathian kha nanmah le nan si khawh ning tein thangṭhat u, hla in thangṭhat u. Bawipa kha nan si khawh ning cio in tlang hna hla in thangṭhat u. Rili hna nan kut beng u i lawm u, Bawipa thangṭhat u ti kha a chim duhmi si. Rili le a chung i a ummi vialte zong kha awn tuah u ti. Rili chungah thilnung tampi an um. Mah vialte hna zong awn u law Bawipa Pathian kha thangṭhat u ti. Cucaah hladawh in pakhat le pakhat i chawn hna u sih. Hla in kan thinlung tak in Bawipa thangṭhat hna u sih. Pathian nih awdawh timi music hi a kan pekmi a si. Amah thangṭhatnak caah. Kan thiammi hlasak kan thiamnak, ringawn tum kan thiamnak, hlaphan kan thiamnak vialte hi kan nun sersiamtu le Bawipa ram a kauhnak, Bawipa thangṭhatnak caah a hmang khomi si hna u sih. Bawipa nih kan zapi ca thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. A kan i lawm. Bulletin ah khan a um cang caah khan ka rak thanh lo nain Kan pa le bulletin an kut i um tikah nan rel khawh lo sual ah khan hmaizarh kha hringtu pa ni si i kan dihlak kum 70 cung simi biakinn ah thlacam piak si ti kha nan chungkhur khar zong rak philh hlah usih law cun voikhat ah hmunkhat te ah kan dihlak combine pumh ding si timi le cun sang i Khrihfa upa nih khan kan sang chung cio mi kum 70 nikum i tling cangmi lawng so tukum ah hong tling tharmi an um lai. Cun kan sang i a rak i dormi zong an um lai caah a thar tete an um si cun biakinn i min rak pek ding zong rak philh hna hlah u law ti kha hika kan in thanh hna.